Ez Mihemed Dawud ji Efrîn. Me kêf kirî de wekê gotî saeto giyo xweş. İnşallah em dê rê sekinî. Em wekê gotî me dî rê xweş. Ê 89 salî bûne. Erê wela kêf xweş e. İnşallah gişt bifte li ser ciwarê xwe gişt İşte hew jî vehesin em jî vehesin. Yani milet ku benî ji xwe işte em gişt ser dorê vehesibî yani saeto jî xweş. Xêr em jê rozî ne. Yani li me sakir. Efrîn Efrîn cîgera me ye, Kurdistana me ye, welatê me ye, erdê me ne, işte dorê zeytûnê tenê bi çi dike dike, ne weye? Bijî berxwedana Efrînê, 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 bijî berxwedana Efrînê. Cemil bikin Cemil. صباح الخير للجميع. اليوم هو يوم جميل، يوم يعبر عن الأخوة والمحبة والسلام. اليوم تعود العائلات من مدينة كوباني إلى مدينة عفرين إلى موطنها الأصلي. طبعا تقريبا العدد يقارب 600 عائلة. بعض العائلات تخلفت عن اللحاق بهذه القافلة بسبب انتهاء العام الدراسي. سوف تلتحق هذه العائلات إن شاء الله أيام قريبة. طبعا هذه سياسة وبرنامج تم الإعداد له من قبل الدولة السورية وجميع الأطراف. إن شاء الله لا يأتي العيد ألا وكل عائلة مهجرة تعود إلى منزلها إن شاء الله. طبعا نشكر كل من كان له يد المساعدة في هذا العمل، نشكر الزملاء الموجودين معنا الآن، نشكر أيضا قوى الأمن الداخلي، نشكر كل من ساهم ويساهم مستقبلا. نحن كلنا أخوة، كلنا سوريون. لغة الحب، لغة المحبة، لغة السلام هي شعار الدولة الجديدة إن شاء الله. وحميان روج باش هیروش خوا وەکو تێ زانین پشتی 8 ساڵان ji koçberî ji guhertinên demografîk a ku li ser axa Efrînê ya resen hatî çêkirin, gelê me zaten ji xwe encama ew siyasetên hanê guhertina demografîk û koçberî û ji axa xwe dûr ket û di vê derê de me wek gelê Kobanê pêşwaziya gelê xwe yê Efrînê kir. Di êş û elema wan de ji dûrketina wan de me bi wan re êşên wan parve kirin. Îro roj careke din di kêfxweşiya wan a ku wê vegerine welatê xwe, axa xwe resen a ku bi salan e dûrî ketine, li wê derê jî ku gelek em bibêjin êş û elem hatin çêkirin, gelek zor û zehmetî di koçberiya xwe re, di koçberiya xwe de dîtin. Em wek rêveberiya Kobanê vê kêfxweşî bi wan re parve dikin. Em li vê derê hîro em dibêjin me bi hev re gelek zor û zehmetî, gelek êş û elem me bi hev re parve kirin. Em ê hîro li vê derê dîsa careke din ji bo vegera axa pîroz, ji bo vegera warê Efrînê, warê zeytûnê li vê derê bi rastî jî gaveke çarenûsiye, gaveke dîrokiye ku li vê derê tê avêtin. Em bi hêvîne bi rastî jî bibe destpêkek ji bo ku aramî û istiqrarî li her derê werê çêkirin li ser axa Sûrî bi tevahî û di heman demê de jî ji bo gelê me yî Efrînê. Thank you.